A គឺសួរថាបងឯងស្គាល់ទេថាតើ if កន្លែងនេះឲ្យមិនប្រែថាប៉ះសិនបើណាបងប្អូនបន្តិចយើងមកប្រែថា do you know if តើអ្នកដឹងទេប្រសិនបើខុសបាត់ហើយអញ្ចឹងយើងប្រែថា do you know if យើងបកប្រែថាតើអ្នកឯងដឹងទេថាតើ if ហ្នឹងកន្លែងនេះប្រែថាតើវិញ if ថាតើមាននៅបន្ទប់ទឹកនៅម្ដុំនឹងទេ around here ប្រែថាម្ដុំហ្នឹងឬក៏ជុំវិញហ្នឹងភាសាខ្មែរយើងមានកម្រនិយាយជុំវិញនៅម្ដុំហ្នឹងមានបន្ទប់ទឹកទេបាទអញ្ចឹង do you know if there is a restroom around here តើបងឯងដឹងទេថាតើមានបន្ទប់ទឹកនៅម្ដុំហ្នឹងទេអូខេសួស្តីបងប្អូនប្រិយមិត្តរៀននៅភាសាអង់គ្លេសបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំយករបៀបក្នុងការសន្ទនាដែលពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹង asking direction មានន័យថាការសួររកអំពីទិសដៅឬក៏ការសួររកអំពីគោលដៅដែលយើងត្រូវទៅណាណាអាហ្នឹងគឺ asking direction អញ្ចឹងខ្ញុំឧទ្ទេសនាមមាន AB ហ្នឹងប្រុសឈ្មោះប្រុសស្អាតមួយឈ្មោះចេមួយអញ្ចឹងជាការឧទ្ទេសនាមទេប៉ុន្តែបងប្អូនអាចយកទៅបង្កើតអាចរៀនសន្ទនា by just change the name អូខេអញ្ចឹងខ្ញុំសរសេរថាម៉េច Hi ប្រុសស្អាត A គឺស៊ូ B គឺប្រុសស្អាតហ្នឹងគេហៅប្រុសស្អាតណា Hi ប្រុសស្អាត Hi James A នេះឈ្មោះ James ណាអញ្ចឹង Hi ប្រុសស្អាត Hi James what's up មានការអីហ៎ what's up មានបញ្ហាអីឬក៏មានការអីហ៎អញ្ចឹងដូចខ្ញុំធ្លាប់រៀនអំពីការសន្ទនាក្នុងវីដេអូ clip មុនអញ្ចឹងគឺកាលណាគេនិយាយពី Hi មានន័យថាមនុស្សវ័យផាក់ផែលគ្នាឬក៏វ័យអ្នកនិយាយទៅកាន់ម្នាក់ទៀតអាយុប្អូនអីចឹងណាវ័យផាក់ផែលគ្នាយើងប្រើពាក្យ Hi Hi ប្រុសស្អាត Hi James what's up មានបញ្ហាអីហ៎ what's up ហ្នឹងគឺយើងសួរគ្នាពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងអ្នកឯងសុខសប្បាយឬក៏អត់អីចឹងគឺប្រើពាក្យ WhatsApp ណាបាន A គេថា I'm looking for the airport can you tell me how to get there I'm looking for the airport can you tell me how to get there ខ្ញុំកំពុងស្វែងរក I'm looking for ពាក្យ looking for មានន័យថាស្វែងរកណា looking for another girl រកស្ត្រីផ្សេងទៅ I don't like it ខ្ញុំអត់ចូលចិត្តទេអញ្ចឹង I'm looking for the airport ខ្ញុំកំពុងស្វែងរកនៅពលានយន្តហោះ airport មានន័យថាពលានយន្តហោះ airport Can you tell me how to get there Can you tell me how to get there តើលោកឯងអាចប្រាប់ឬក៏ប្រុសស្អាតឯងអាចប្រាប់ខ្ញុំបានទេថាយើងទៅដល់នឹងទៅតាមណា How to get there មានន័យទៅដល់កន្លែងពលានយន្តហោះហ្នឹងទៅដល់ចំណុចណាយើងទៅតាមរបៀបណាបាន B គេថា No sorry I don't know No sorry I don't know B គេថាអូអត់ទេសុំទោសខ្ញុំអត់ដឹងទេ I don't know ខ្ញុំអត់ដឹងទេគេថាសុំទោសខ្ញុំអត់ដឹងទេ No sorry I don't know បាន A គេថា I think I can take the subway to the airport do you know where the subway is I think I can take the subway to the airport do you know where the subway is មានន័យថាខ្ញុំគិតថាខ្ញុំអាចជិះណាជិះរថភ្លើងក្រោមដីពាក្យ subway សាប់នេះមានន័យថាពាក្យកណ្ដាល way ហ្នឹងផ្លូវពាក្យកណ្ដាលមិនមែនបកប្រែថាផ្លូវពាក្យកណ្ដាលទេប្រែ subway ស្មើនឹងពាក្យថា railway under the ground ណាមានន័យថារថភ្លើងក្រោមដីហ្នឹង subway រថភ្លើងក្រោមដីមិនមែនប្រែថាផ្លូវពាក្យកណ្ដាលណាបងប្អូនអញ្ចឹងប្រែមានន័យថាម៉េចខ្ញុំគិតថាខ្ញុំប្រហែលជាជិះរថភ្លើងក្រោមដីដើម្បីទៅកាន់ airport ទៅកាន់ពលានយន្តហោះហ្នឹងបាន A គេស៊ូទៅវិញទៅស៊ូ B តដែរថា Do you know where the subway is តើបងឯងដឹងទេថាទីណាណាថាតើទីណាតើផ្លូវក្រោមដីនៅទីណាណា Do you know where the subway is បាន B គេថា Sure it's over there
sure it's over there ba ta no bên đâu lại no it's over there bên đâu tí no it's over there bạn A cái tha where I don't see it where I don't see it nơi na khi mà khơi như phỏng khi mà khơi phỏng where I don't see it nơi na khi mà khơi phỏng bạn B cái tha across the street na across the street chlong plơ tới khơi nhỉ across the street chlong plơ tới khơi nhỉ bạn A ta oh I see it now thanks oh I see it now oh lâu trong khơi nhá lời ở cốt bạn I see it nói bên này là khơi bờ dừng gì bị mê riêng oh trong vô lời I see it trong vô lời bên này trong vô mê riêng á ok bạn B ta no problem mình ấy thế miền Panh ha no problem mình ấy thế bạn A dù tiết ta do you know if there is a restroom around here do you know if there is a restroom around here A dù ta bằng anh score tế thả tờ if cái này này ở bên phải thả person báo là bằng bốn tích nhưng mà phải thả do you know if ta nè đăng tế person báo khó bà đây chứ nhưng phải thả do you know if nhưng bỏ phải thả tao này ai đăng tế thả tờ if nó cái này phải thả tờ if thả tờ miền nơi bật tục tực nơi mà đom nâng tế around here phải thả mà đom nâng rồi có chung với nâng phía xa mày chứ miền này còn rồi gì chung với nhà nơi mà đom nâng miền bật tục tực ấy bạn chẳng do you know if there is a restroom around here ta bằng anh đăng tế thả tá miền bật tục tực nơi mà đom nâng đấy bạn B ta yes there's one here yes there's one here bạn nơi tí nước miền tục tực mùi nơi nước miền tục tực mùi bạn A ta thank you thank you B ta bye A ta bye ba chùm đẹp lìa rồi cái lìa sẵn hai chắc trong repeat it again in order to make sure how to pronunciation and also in order to get some points of this conversation even you cannot get the whole conversation but you can take part of conversation from repeat this again ok chắc trong nói bằng 4 Hi Prasad Hi James what's up Su đấy James ta miền cái ấy vậy I'm looking for the airport can you tell me how to get there ở trongកំពុងតែរកផ្លូវទៅពលាននឹងហោះតើបងឯងអាចប្រាប់ខ្ញុំថាទៅតាមហ្នឹងទៅដល់ទីហ្នឹងទៅតាមណា No sorry I don't know អូសំទោសខ្ញុំអត់ដឹងទេ I think I can take the subway to the airport Do you know where the subway is ខ្ញុំគិតថាខ្ញុំប្រហែលជាជិះរថភ្លើងក្រោមដីហើយដើម្បីទៅដល់ពលាននឹងហោះនោះតើបងឯងដឹងថាតើរថភ្លើងនៅក្រោមដីនៅទីណាទេ B គេថា Sure it's over there បាទគឺរថភ្លើងនៅក្រោមដីនៅទីនោះ Where ឯណា I don't see it ខ្ញុំអត់ឃើញវាទេ Across the street បងឯងឆ្លងផ្លូវតិចទៅឃើញហ៎ Oh I see it now អូខ្ញុំឃើញហើយ Thanks អរគុណ No problem បាទមិនអីទេ Do you know if there is a restroom around here តើបងឯងដឹងទេថាតើមានបន្ទប់ទឹកនៅម្ដុំហ្នឹងទេ Yes there's one here បាទនោះនៅទីនេះ Thank you អរគុណ Bye bye បាទជម្រាបលាបាទអូខេនេះជាវីដេអូ clip ដែលពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការសន្ទនាពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹង asking direction to someone if you have any comment please leave your comment below my video clip and if you suggest me to teach you anything related to the English lesson like English grammar or conversation yes something else you can leave your message here I will follow what you are requesting okay see you next time thank you bye bye